ใช่ไหมแต่ไม่ได้ record โทษทีนะฮะไม่ได้ record คือฆ่าตัวตายนั่นเอง แนะนำให้ซื้อมีด alright considerably most company concentrate on advertising in recently incremental improvement ไปแล้วนะฮะแบน8มาแล้ว1 of their products and services ได้ไหม and services ได้ปะเพิ่มเข้ามานะครับอันนี้คือดึง collocation เฉยได้ปะนะครับไม่ต้องโวยวายนะครับก็คือมันก็มีให้มันได้ทุกวันนะฮะ โอเคไหมเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าคำที่เป็นจริงๆ collocation มันคล้ายๆกับสำนวนแต่ว่ามันจะเป็นแบบ word comes together นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจต้องคิดทุกproofreading จะช่วยได้นะครับเพราะฉะนั้น handle ในการ proofreading นะครับแต่ว่าไม่ได้ผิดนะถ้าต้องการแบบ hit wording มันก็ไม่ต้องมันจะไม่ต้องเขียนขยายก็ได้แต่ว่าพี่คิดว่า product service เนี่ยน่าจะเป็นคำที่มาคู่กันแล้วกันเนาะ that's it Several causes and consequences of promoting them merchandise will be discussed as follow มันก็ดูฮิตนะแต่ว่ามันต้อง exemplify ไปนิดนึงป่ะเข้าใจว่า exemplify ไหม the reason why ไปก่อนนะก่อน the reason why before you start writing a thesis statement your thesis statement งงว่านะครับถามว่าได้ไหมมันก็จะมี essay ประมาณนี้ในตามท้องตลาดอินเทอร์เน็ตทั่วไปอยู่แต่ว่าพี่มองว่ามันไม่ได้แบบมันสั้นก็จริงมัน concise ก็จริงแต่ว่ามันทำให้แบบว่าไม่จบไม่เคลียร์คัทเท่าที่ควรนะครับลองไปเพิ่มคือพี่อยากได้ประมาณแบบ ไม่ใช่พี่อยากได้นะคนส่วนใหญ่แล้วกัน essay ดีๆมันจะเป็นประมาณแบบ full stop แรก full stop ที่2แล้วก็ปิดด้วย thesis statement เพราะมันจะมีทั้งหมด let's say ว่าเป็น3 full stop นั่นเองนะครับโอเคอีกอย่างหนึ่งคือกรณีที่เราบอกว่า considerably เนี่ยมันแปลว่าเมื่อมีการพิจารณาถูกไหมหรือว่าส่วนใหญ่ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น meaning อาจยังไม่ชัวร์สมมติเราบอกว่า most ไปเลยนะครับหรือว่า majority ลองไล่เช็คนะครับหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นการบอกหรือว่า inevitably พี่ว่าน่าจะฮิตกว่านะครับหรือว่า significantly importantly พวกนี้ let's say แป๊บนึงนะ significantly นะครับ importantly นะครับ necessarily ความหมายพวกนี้เนี่ยมันจะให้ความสำคัญคำว่า considerably เนี่ยมันหลาย meaning ไปหลายๆครั้งเนี่ยมันจะให้ความหมายว่าถูกพิจารณาก็ได้หรือว่าส่วนใหญ่ก็ดีโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะแบบต้องปรับเปลี่ยนหน่อยหนึ่งในเรื่องของการเปิดด้วย adverbial clauses แต่ว่าภาพรวมของ structure ไม่มีปัญหานะครับ that's it ลงล่างหน่อยนะมาฮะ Among the competitive market a majority of producers attempt to outperform ก็คือโดดเด่นใช่ไหมหรือว่าแบบ declare business rival in marketing strategy let's say ว่าต้องบอกว่า tactic แล้วก็ effective เพราะมันจะได้เคลียร์ไปเลยนะครับงงไหม tactical ก็ได้ลองไปปรับใช้เป็น adjective ไป this day state of the art อันนี้ดีนะชอบการดัดแปลงครับไม่ใช่นะคำนี้ดีมากๆ are becoming increasingly unique becoming unique ได้นะครับแต่ภาษาตัวนี้มันจะสมมุตินะพี่บอกว่าไม่ต้องใช้ อยู่ใช้ไปเลยว่า become นะครับ increasingly unique มันจะได้ปะ unique becomes ตัวนี้ becomes มันจะตามด้วย adjective อยู่แล้วก็เอา adverb plus adjective that's it โอเคไหมมันจะสั้นแล้วก็
เพราะถ้าเกิดว่ามองแบบนี้พี่จะต้องมานั่งคิดแปล หลายครั้งมันต้องนั่งแปล increasingly unique แล้วก็ becoming กับมันจะต้องแปลหลายสเต็ปแต่ถ้าอยู่บอกว่า become interesting become unique become popular become that's it become adjective อะมันง่ายกว่าเพียงแต่ว่า adjective ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะถูก plus หรือว่าขยายด้วย adverb นั่นเอง which pave the way of gaining more profit more ตัวนี้เนี่ยพี่มองว่ามันต้องใช้เป็น profitable เพราะ more ตามด้วย adjective ถูกไหมฮะ more likely ถูกไหม more profitable เดี๋ยวบอกว่าเริ่มงงแล้วยิ่งเขียนอ้าวทำไมมันมีคอมเมนต์ทุกวันต้องมีนะฮะ โอเคไหมถ้าไม่มีคือไม่ได้เรียนนั่นเองนะฮะอยู่ตายนั่นเองเอาง่ายๆอย่างนั้น iPad Pro has recently introduced ได้ introduce every customer ได้ไหม every customer introduce ตามด้วย to นะ to the potential customer ได้ไหมพี่ว่าน่าจะเขียน let's say เป็นแบบนี้ดีกว่าไม่แน่ใจว่ามันต้องตามด้วย to อะไรอย่างเงี้ยเป็น wording ที่มาคู่กันแล้วกันนะครับจะพยายามคอมเมนต์ในลักษณะของตัวภาษาที่แบบเล็กๆน้อยๆที่มันแบบอาจจะผิดเพราะว่าเรา expect band ที่คือตอนนี้เนี่ยคอนเซปต์ของ Radar คือ1 structure ไม่มีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็น intro เขียน hit อยู่นะแล้วก็ตัว thesis statement topic sentence ก็โอเคนะครับ wide range structure ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเราเขียนได้ค่อนข้าง productive อยู่แล้วนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ตัดแบนแปดก็คือในเรื่องของคำศัพท์กับ collocation แล้วก็ word choices that's it นะฮะ latest features enhancing its conventional functionality ภาษาโบราณคดีนิดหนึ่งนะฮะ เอาเป็นว่า unupdated ได้ไหมฮะ unupdated features พี่ว่าน่าจะไปกว่าหรือว่าแบบ previous นะครับ previous functionality ได้ไหม ability function ก็ได้function จะเป็นการพูดถึงก็คือพูดถึง iPad ได้ค่อนข้างเคลียร์อยู่แต่ถ้าเกิดเราบอกว่า conventional มันตัว synonym มันได้แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะที่เราใช้คำศัพท์ใน history ไปนะครับอันนี้พี่ recommend เฉยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามproofreading เพิ่มแล้วกันนะครับบาง part มันอาจต้องปรับหน่อยหนึ่ง performance devices are equipped with Apple Pencil ได้ therefore ดังนั้นมาครับ most students are more likely to persuade it to afford it ตัวนี้ใช่ไหมครับได้สมมุติพี่ปรับนะอันนี้คือ recommend นะฮะ this has been led to a number of students นะครับconvinced by this interesting feature to afford it afford them ก็ได้ afford them reasonably ได้ไหมครับหนึ่งนะครับได้ไหม this has led number of convinced who were ได้ convinced by นะครับ to afford them reasonably ได้พยายามเขียนให้เป็นภาษาที่แบบว่า cause กับ effect ลักษณะนี้นะฮะเดี๋ยวว่าเป็น next station และการลองเขียนดูเพราะว่าตัว problem solving เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับการเขียน cause effect นิดหนึ่ง with regard to the pedagogical approach transformation แปลก่อนอันนี้เข้าใจนะครับคนสอนเข้าใจแต่ว่าexaminer เขาจะเคลียร์หรือเปล่าเราใช้คำนี้ดีกว่าครับwith regard to the new transformation นะ of นะครับ update
ไม่ใช่อัปเดตก็คือเป็นการศึกษายุคใหม่ใช่ไหมฮะหรือว่า new educational นะครับ approach ก็ได้พี่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเคลียร์กว่างงไหม the new transformation ไปเลยนะครับใช้อย่างนี้ดีกว่านะแต่ว่าถามว่าฮิตไหมตัวนี้มันก็ใช้ได้แต่ว่าพี่ไม่ชัวร์ว่ามันจะเป็นคำที่ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเรา build คำศัพท์ได้ละแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องแบบว่าเข้าใจว่า easy to understand ไหมหมายถึงว่ามันอาจต้องสมมติว่า weight ไปแล้วเนี่ยถ้าอยู่เขียน the pedagogical approach transformation กับ new transformation ของ of นะครับ educational approach ตัวนี้อาจจะใช้ได้ดีกว่า let's say เป็นอย่างนั้นนะครับ an increasing number of students have stayed update have stay remain ได้ไหม remain แทนนะครับ stay up ถ้า stay มันจะต้องเป็น stay up stay up let's say เป็นอย่างนี้ลองไปไล่เช็คไม่แน่ใจ เรื่องแก้ทุกบรรทัดนะครับได้บอกว่าแก้ถูกหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมon site during spread COVID-19 พี่ว่าไม่ต้องไปแตะกับ COVID-19 เยอะเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนทุกเอเซเราพยายามพูดถึงโควิดเนาะใช่ปะรู้สึกไหมแต่ว่าแต่ก็ดีมั้งก็ up trending แต่พี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ point ใหญ่ในการที่จะบอกว่าโควิดเนี่ยทำให้คนเปลี่ยนไปเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพอเราพูดถึงsomething change เนี่ยในแง่ของ education มัน change มาระดับหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่าพอเรามีโควิดปุ๊บมัน clear cut เพิ่มขึ้นเฉยๆนะฮะหมายถึงว่าคนจำเป็นต้องอยู่บ้านมากขึ้นเท่านั้นเอง optimal choices for them is familiarize themselves with adapting learning using high quality electronic devices นะฮะก็ดูเวอร์อยู่ไม่เป็นไรครับคอมเมนต์ได้เพราะฉะนั้น topic clear นะฮะ topic sentence ให้ผ่าน active เหนื่อยไหมเขียนเส supporting detail ก็ดู reason ดีนะ concluding sentence ได้นะฮะก็คือ clear cut สรุปอยู่ที่ประมาณ 7.5 ใส่เซฟไหม 7.45 แล้วกันปัดขึ้นโอเคไหมปัดเป็น 7.5 นะฮะเราไปปัดเองนะครับ on the other hand transition เปิดมาดีมาก introduction of innovative get and inventions has negative impact contributing to inequality of people leaps regarding to the high performance of modern feature of mobile phone, computers and tablet, which highly facilitate learner facilitate ตามด้วย to อะไรครับ to learn right new thing easily สมมตินะครับพี่เขียนเพิ่มเลยครับ in according to in according word หน่อยนะครับ with changes current ก็ได้ current ก็ได้ the current ได้ไหมเป็น the current ต้องเขียนให้เคลียร์นะครับเพราะว่าสมมุติว่า facilitate learner ช่วยยังไงอยู่ต้องเขียนให้เคลียร์นะ examiner ชอบอะไรที่มัน something like this โอเคแต่ว่าเพราะมันจะไม่เคลียร์ facilitate ช่วย learner ช่วยยังไงคำถามคำว่า how เนี่ยจะสำคัญนิดหนึ่งนะครับ it is generally believed that word why อันนี้ได้ไหมเนี่ยขอตัดลงนะครับลองไล่เช็คใหม่ it is believed พี่เขียนเป็น in generally believe ก่อนดีกว่า generally believe นะครับ that ทีนี้พอเราเขียน believe เนี่ยมันจะต้องเป็น SV อย่างนี้เลยนะครับมองป่ะดังนั้นเนี่ยพอเราไล่พวกนี้ปุ๊บเนี่ย
ต้องเช็คดีๆว่า you มี SV หรือเปล่า as was why as เนี่ยเป็นการดึง range ของ adjective as ได้อยู่แต่ว่ายังไม่ได้มันจะงงอ่ะเพราะว่ามันต้องเป็น general belief that สมมุตินะ numerous sorry numerous student may นะฮะ may obtain let's say นะครับ several innovative gadgets นะครับ to serve their learning expectation ได้ไหมนี่มันจะเคลียร์กว่าถูกปะก็พยายามเขียนประมาณให้เคลียร์ก่อนแล้วก็ค่อยมานั่งขยายโอเคไหมนะครับเพราะว่ามันต้องเป็น SV ก่อนนะครับ that's it increasing its price usually most students are undergone the hardship อันนี้เปลี่ยน tense เลยครับผม undergone เนี่ยพี่คิดว่า hardship ตัวนี้เนี่ยน่าจะไล่เป็น have undergone ถูกไหมเพราะว่ามันพูดถึง period of time right since for ไล่มาเลย since COVID-19 อะไรก็ว่าไปนะครับ sit อันนี้คือเรื่อง tenses นะครับแต่ว่า tense เนี่ยไม่ต้องไป serious มากเพราะว่ามันจะผิดนิดๆหน่อยๆเฉยในเชิงของ grammar เราได้ละไม่น่ามีปัญหานี่คือปรับให้นะฮะhardship for the studying due to educational technology being on which ถูกไหม which have not been being unaffordable not ตีกันครับได้ไหมวะถูกไหมมันต้องเป็นอย่างนี้เนาะใช่ไหมครับหนึ่งนะครับขอเช็คกัน These courses them to be data and less involved less getting involved ตามด้วย involve with ไม่แน่ใจ less involved เฉยๆใช่ไหมแป๊บหนึ่งนี่ขอเช็คกันได้ตัวนี้พี่ให้นะครับพี่ให้ examiner ให้หรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนึงครับโอเคนะนะครับ involve ได้ทีนี้ไล่ต่อครับ although many entrepreneurs attempt to promote the unusual practicality of their electronic devices elderly people are unable to be adaptive to be unable to ตามด้วย verb ไปเลย to adapt ไปเลยครับถูกไหม adapt to นะครับเพราะ unable ต้องตามด้วย verb main verb นะฮะcomplex function complexity and intricacy นี่ดีกว่านะครับwith several newly functions พี่ว่าน่าจะดีกว่านะครับดีไหม clear cut นั่นเองครับsuffer from พี่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันไม่ relate กับ topic เท่าที่ควรนะครับหมายความว่าถ้ามองแล้วเนี่ย main point ของตัวนี้คือ suffer from dementia แล้วก็มันไม่ได้พูดถึงคือตัว however ที่เราเปิดใน topic sentence ตัวที่2เนี่ยถ้าตัดออกก็ไม่มีผลต่อ supporting detail ตัวนี้นะครับเพราะเราพูดถึง however ว่ามันอาจจะมี inequality เกี่ยวข้องแล้วก็ suffer dementia เนี่ยถ้าเป็นไปได้ต้องเปิดกับ topic sentence อีกตัวหนึ่งนะครับโอเคนะ that's it alright this release a unique characteristic to promote educational facility product which influence ถูกไหม which can be
which can influence ก็ได้ massively เวอร์หน่อยนะครับอยากเวอร์จัดให้ โอเคไหม student to familiarize themselves เติม s ได้ไหมไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ with schooling transformation however it causes subsequent problems ranging from the high prices and aid people being unable to fully comprehend its usage ได้นะเพราะฉะนั้นภาพรวมนะครับคอมเมนต์หลักๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ word choices นะครับแต่ไม่เป็นไรครับใจเย็นๆ word choices ใช้เวลานานที่สุด text time นะครับแต่ก็พยายามดู story หน่อยหนึ่งนะครับstoryline กับ interesting idea นะฮะโอเคgrammar structure ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะครับก็คือ wide range ผ่านนะครับ wide range ของตัว structure แทบจะไม่มีปัญหาเลยนะครับน่าจะได้ 7 ถึง 7.5 ครับ range ของเรานะฮะแบนที่ออกก็ประมาณ 7.0 let's say ถึง 7.5 พอไปสอบปุ๊บ 6 เราเล่นนะครับตามนั้นนะฮะก็แบนก็ยัดกันไปก็ไม่รู้นะฮะว่าเป็นยังไงบ้างแต่ภาพรวมก็เขียนดีแล้วนะครับพี่ก็ต้องปรับนิดหน่อยนะไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องการคอมเมนต์เพราะว่าก็แค่แบบต้องดูเยอะๆเดี๋ยวสักพักเราก็จะเขียนดีขึ้นเองนะแต่ว่าพอเราคอมเมนต์เนี่ยก็ต้องพยายามดึงไอเดียให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะ that's it มีคำถามไหมฮะไม่มีครับยังไม่มีนะแต่ว่าเคลียร์นะเพราะว่าคือในส่วนของproblem solving เนี่ยมันจะต้องเล่นกับ cause effect เยอะๆแล้วก็หลายครั้งเนี่ยพอเราจับตัว trending แต่ถ้าสังเกตแล้วเนี่ยอย่างนี้พอเราเขียนอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับ trending ทั่วไปเนี่ยให้นึกเหมือนกันว่าหลายๆคนก็จะเขียนแบบโควิดเหมือนกันหรือเปล่าไหมแบบควอรันทีนอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบมาเท่ากันพี่ว่าเขียนไปตามcause effect ใน topic นั้นๆดีกว่านะฮะมาเลย recommend ก็ recommend กันไปนะอยู่พร้อมยังพร้อมพูดยัง ยังเหลือทักหนึ่งอะครับพักหนึ่งพี่ยังไม่ได้เอาลงเหรอแป๊บหนึ่งนะอยู่ในไลน์ใช่ไหมใช่ครับแป๊บหนึ่งอย่าหาให้ผมเพิ่งส่งมาแล้วรู้ยังไงเราส่งไป2 วันเห็นแล้วหนึ่งไอ้ยูทักที่เป็น12ไม่หรอใช่ปะส่งไปน่าจะวันเสาร์ครับประมาณวันเสาร์ได้สักครู่นึงอยู่พี่ก็คิดว่าแป๊บหนึ่งเรดาร์ทักส่วนที่เขียนแมปอะเหรอใช่ไหมใช่ครับลืมทักหนึ่งได้ยังไงนะฮะนี่ปะใช่ครับลองไล่เช็คนะครับ The diagram illustrates significant changes in อันนี้เล่มที่10เท่าไหร่14ป่ะไม่ใช่ไม่แน่ใจกัน11 12นี่แหละอันนี้เล่ม16ครับจริงเหรอเป็นเล่ม16เลยเหรอ ใช่ครับเอาอันล่าสุดนะครับ Overall, the principal change is that our seats of every particular area in the original park have been removed until today, including several places in the 1920 period, having been demolished and replaced by other developments via entrances. แป๊บหนึ่งนะครับจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยพี่ขอ full stop อย่างนี้นะครับลองเขียนเป็น that
เพราะว่ามันจะยาวมันจะ fragmentation ไปนะครับขอปล่อยนี่ก่อนเนาะก็คือปรับเป็นบัตร however ก็ได้จริงๆแล้วใช้บัตรก็ได้นะแล้วแต่นะครับ two gates let's say เป็น two ดีกว่า two the two gates company Android Avenue which were in the north and the south respectively including fountains located in the center between them. 3. The three roses gardens appear in the park. Furthermore, on the left-hand side ไม่น่าได้ว่ะ left-hand side เนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับดูกัน is parallel, right, to each other. อันนี้มันอาจจะเป็นแบบพี่ปรับให้ใช้เป็น simultaneously ดีกว่านะครับ sound แบบ sound academic มากกว่านะโอเคปรับนิดๆหน่อยๆนะครับห้ามปวดหัวนะอยู่ปวดหัวไหม was filled by ได้ไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งได้ครับผม which was opposite ได้อันนี้ได้ผ่านแล้วแหละแต่ว่าคอมเมนต์นิดหน่อยๆก็คือในเรื่องของ academic sound แล้วกันนะครับอาจจะต้องปรับในเรื่องของ vocab นิดหน่อยนะครับเช่น adverbลองไล่เช็คต่อนะ on the other hand ของเราชื่อพยายามเปลี่ยนเป็นอย่างนี้หมดนะครับเพราะว่าพอเราใช้ number เนี่ยมันควรจะเป็นปีหรือไม่ก็แบบว่าคำที่เป็น fixed percent อย่างนี้มากกว่านะฮะ on the western corner have still currently remained whereas position supplanted fountain and four seats position in western location has been moved to surrounding rose garden ทำไมมันจะได้แบบหนึ่ง has beenมันเจอ verb หลายตัวlet's say ว่า has supplanted ไปแล้วหนึ่งแล้วก็ has been moved เนี่ยมันจะตีกันเพราะฉะนั้นเนี่ย full stop ก่อน this ได้ไหม this has been moved น่าจะง่ายกว่านะครับ secondly second น่ะมันไม่น่าได้ตรงนี้แค่เปิดเป็น with ไปเลยก็ได้ตัดทิ้งเลยนะฮะเพราะว่าถ้า second มันต้องเป็น first second third เป็น order นะครับ for concert ก็ได้แหละได้ไหมได้อยู่นะครับ have been constructed by demolishing the rose garden finally ได้ครับทีนี้พี่ให้คอนเซ็ปต์แล้วกันนะครับlet's say ว่าตัวถ้าเป็น map changing เนี่ยนะครับให้เราเปรียบเทียบเป็น compare between the two โอเคไหมหมายความว่า compare between the two เนี่ยมันจะเป็นตัวแรกนะครับตัวแรกเนี่ยมันจะเป็น past form ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็คือเราต้อง compare ให้ได้ตัวที่สองก็คือ present นะครับก็คือตัวปัจจุบันนะครับตัว now แหละนะครับว่ามีอะไร what happened นั่นเอง
นะครับอันนี้คือเป็นการดึง task achievement ทีนี้เนี่ยสมมุติว่าพอเราพูดถึง compare ปุ๊บนะครับ comparison is a key right ดังนั้นเนี่ยพอเราเขียนเนี่ยสมมุติเราเปิดด้วย SV wire SV ผมต้องเขียน set นี้ก่อนสมมุติมีคำว่า however let's say นะ SV ปุ๊บนั่นหมายว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวแรกนะฮะ SV แรกเนี่ยต้องเป็น negative โอเคนะทีนี้ภาพรวมของการเขียนเนี่ยเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็น changes right สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเป็น places ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ passive จริงๆแล้วมันมี form version อยู่แล้วนะครับ passive form นั่นเองนะฮะทีนี้แน่นอนว่า have been สมมุตินะพี่บอกว่า have been removed ไปละหนึ่งเท่ากับ have been demolished ถูกป่ะอันนี้คือ range ของเขาเรียกว่า range ของคำศัพท์ค่อยว่ากันนะครับ demolished หรือว่า unchanged หรือว่า rectify อยู่ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าคำศัพท์พวกนี้เนี่ยต้องถูกเป็น passive form ซึ่งเราเขียนมาดีอยู่แล้วนะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าต้องพยายาม split sentence นะครับอย่างเช่นสมมุติเราเห็นว่า change เนี่ยมันมีสมมติว่า1 2 3 4ตัวเนี่ยพยายามเขียนออกมาให้เป็นแบบ one change ยังไงถูกปะ second change อะไรได้ปะเขียนให้มันคือเขียนอย่างเงี้ยหรือว่าเราต้องการเรียงปุ๊บเนี่ยสมมติเราต้องการเรียงว่า1 2 3 4เนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงยูก็ต้องเขียนไปว่า1เปลี่ยน2เปลี่ยน3เปลี่ยน4เปลี่ยนแล้วก็คอมมาใช้วิธีการคอมมาเอาเช่นสมมติบอกว่า a change อันนี้พี่ compare นะa change ปุ๊บคอมมา b also change โอเคปะจบ moreover เพราะว่าเราไม่ควรจะเขียนออกมาให้แบบว่าทั้งหมดอยู่ใน full stop เดียวยูก็เขียนต่อไปว่า c change ทันไหม and d change อันนี้คอนเซ็ปต์ของการเขียนmap แล้วกันนะครับ map มันก็ประมาณนี้เพราะว่ามันพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ that's it ภาพรวมน่าจะได้7นะ7ไปก่อนนะให้กำลังใจโอเคไหม7.5นะครับหรือไม่ก็8ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่เราเลือกโอเคไหมthat's it เข้าใจปะเข้าใจที่พี่สื่อไหมพอเข้าใจครับหมายถึงว่าคือผมเขียนมาทั้งหมดแล้วแหละแต่เพียงว่าสมมุติว่าต้องเขียนตัวที่มันเปลี่ยนใหม่เนี่ยให้เราเปรียบเทียบเป็น A กับ B จบ full stop C กับ D จบ full stop ไม่ต้องเขียนทั้งหมดเดี๋ยวมันจะยาวแล้วมันจะมีโอกาส error สูงโอเคไหมทำไมตรงนี้ไม่ได้parallel โอเค that's it มีคำถามไหมไม่มีจริงเหรอวันนี้เขาเพิ่มนิดนึงวันนี้ยังไม่มีครับนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาเรื่อง repetition ผมเข้าใจปะพี่เช็คผมสามารถเขียนเข้าไปในนี้ได้ปะหมายถึงว่าพิมพ์ลงไปอย่างนี้นะครับพิมพ์เข้าไปในนี้ได้ปะพี่จะได้แบบเช็คหน่อยเช็คเพราะว่าสอนมาเยอะเช็ค understanding หน่อยได้ปะเรื่อง writing คำถามก็คือว่า what is formality what is ผมเข้าไปได้ปะไม่แน่ใจว่าเข้าได้ไหมหรือต้องส่งต้องแชร์มาครับต้องส่งมาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวลองเข้าไปเดี๋ยวพี่ต้องแชร์ใช่ปะเรเหมือนแชร์ไปแล้วนะรามิน SKT หรือว่ารามินใหม่ยูส่งเมลมาให้หน่อยสิในไลน์เดี๋ยวแป๊บนึงครับมันจะมีรามินมันจะเหมือนจะมีไฟล์อันนี้อยู่แล้วเดี๋ยวเข้าไฟล์ตรงนี้โดยตรงได้เลยมั้ยครับเข้าไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแป๊บนึงพี่อยากจะเช็คเฉยๆ
ว่าแบบเรา get to the point เดี๋ยวพี่เสริมให้ เพราะวันนี้ถ้าถามอ่ะมันก็จะไม่มีคำถามแต่ลองเขียนดูปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีคำถาม โอเคไหม What is the repetition มาอันนี้พี่ก็เช็คเฉยๆนะเพราะว่าพี่สอนไปแล้วพี่แต่ว่าเราจะได้เช็คอันนี้พี่ถามกว้างๆก่อนนะครับว่าเรา get to the point มากน้อยขนาดไหน What is an organized essay เป็นการถามพวกนี้แล้วก็ what is นะครับ runs on อันนี้ครับ sentences คำถาม5ตัวนี้ดูสิว่าเก็ตหรือเปล่านะฮะถามปุ๊บไม่มีเดี๋ยวมันก็จะออกเดี๋ยวออฟไปก่อนนะให้เวลาอยู่นะใจเย็นๆนะสัก10 นาทีได้โอเคพิมพ์ได้ปะพิมพ์ได้ไหมโอเคผมได้ครับโอเคได้ right อันนี้คือให้พิมพ์ตอบหรือว่าอะไรครับ ฮัลโหลว่าไงนะ อันนี้ให้พิมพ์ตอบหรือว่าอะไรครับ ให้พิมพ์ตอบเลยให้พิมพ์ตอบเลยเดี๋ยวเราลดฟอนต์อันนี้ฟอนต์ใหญ่ไปไหมเดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่งนะครับ แบบ สักครู่ พิมพ์เป็นตัวอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ใช่ตามความเข้าใจตามที่เราเข้าใจนะพี่ไม่ได้ซีเรียสว่าจะถูกหรือผิดพี่ต้องการเช็คเฉยๆว่าพอเราเข้าใจแล้วเนี่ยพี่ปรับเป็น14ก็พอได้ไหมผมเขียนมาโอเคนะตามความเข้าใจเลย that's it โอเคเดี๋ยวเขา off ไปก่อนนะ that's
ฮัลโหลเรียบร้อย เหลือแค่ข้อสี่ครับข้อสี่ไม่รู้คืออะไรครับ okay that's it what is formality formal formality good effective bad ineffective blah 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 อ่านไล่ไป redundancy โอเคข้อสี่คืออะไรอ่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเพิ่มเติมให้นะครับ formality เนี่ยก็คือว่าสิ่งที่เราจะ detect ได้จาก formality ก็คือหนึ่งนะครับก็คือเป็น academic writing โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆคือ informal ทุกตัวนะครับ informality ในที่นี้คือเราจะพูดถึง spoken language นี่คือห้ามโอเคไหมเราต้องเขียนให้เป็น written language นั่นเอง that's it อันนี้คือความหมายของ formality แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือว่าไม่ว่าจะเป็น contraction นะครับ apostrophe h ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ก็คือต้องเป็น it is ไม่ใช่ is อะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็น formality contraction ทั้งหมดนะครับแล้วก็ในเรื่องของacademic อย่างที่เรา mention ไป academic vocabulary ก็อย่างที่พูดไปคือเราน่าจะเคลียร์ละตัวนี้ถูกไหม that's it สิ่งที่เกิดขึ้นต่อก็คือว่า formality ก็คือเขียนนะครับให้มันดูมีความสุภาพเพราะฉะนั้นโทนtones of writing tones เนี่ยต้องเป็นยังไงฮะต้องเป็นกลางๆโอเคไหมก็คือ not เขาเรียกว่า over หรือว่า under เนี่ยไม่เอาก็คือต้องแบบ formal ไป formality นะครับ that's it อันนี้คือความหมายของ formality that's it redundancy เนี่ยถ้ามองแล้วเนี่ยมันจะมี2 type นะฮะ two type ของ redundancy ตัวแรกคือ word level นะครับที่เราเขียนมาเนี่ยมันก็คือ word level เช่นคำว่า exaggerated สมมตินะฮะ exaggerated overwhelm ถูกไหม overwhelm กับ exaggerate ความหมายเดียวกันอันนี้เราถือว่าเป็น redundancy โอเคไหมทีนี้ตัวที่2ก็คือจะเป็นในเรื่องของ sentence level อย่างเช่นมันซ้ำกันอย่างเช่นสมมติว่า I like you กับ I prefer you ตัวเดียวกันความหมายไหมมันทับกันแต่ว่าในเชิง academic เนี่ยเราจะมองไม่ออกอย่างเช่นสมมติว่าเราบอกว่า it is important to eat healthyสมมตินะครับกับ you are expected to consume นะครับ healthily สมมติเราเขียนเหมือนกันงงที่พี่สื่อไหมหมายถึงว่ามันจะเขียนต่างกันก็จริงแต่ว่า meaning เหมือนกันอยู่ใน sentence เดียวกันเนี่ยมันก็ถือว่าแบบ redundancy อันนี้จะยากนิดนึง redundancy มันจะมองไม่ค่อยออกนะครับนะเคลียร์ repetition ครับผมเล่นกับเอา cursor ออกซิ repetition เนี่ยrepetition หมายความว่าหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของ word ก็คือวิธีการแก้ปัญหาคือหา synonym เข้ามานะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ย repetition ในลักษณะของ sentence เนี่ยเป็นไงของ sentence ก็คือการใช้พวกแบบ pronoun ซ้ำนะครับหรือว่า word ที่มันซ้ำนะฮะ repetitive นั่นเองไม่มีปัญหา repetition ที่คุยกันอยู่แล้วนะฮะเราก็น่าจะโอเคorganize คืออะไรหนึ่งก็คือ structure ไปได้ยังนะครับไม่ว่าจะเป็น intro เขียนได้ไหมนะครับ body มีอะไร topic sentence คืออะไรอันนี้เราเรียกว่าsupporting detail นะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราเรียกว่า organize ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เขียนออกมาให้มันดู meaningful sentence นะครับก็คือ clear กับ easy to understand นะครับเห็นไหมมานี่ใครโทรหาช่างมันนะครับ runs on ก็อย่างที่คุยไปก็คือในเรื่องของพูดง่ายคือต้องระวังในเรื่องของ comma split โอเคไหม comma split โอเคประมาณนี้
นะครับหรือว่าตัวที่2ก็คือในลักษณะของ meaningful ที่มันคล้ายๆกับจริงๆแล้วมันก็คือว่าตัว redundancy นั่นแหละนะครับเท่ากับ runs on คล้ายๆกันนะครับset เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหา how to ก็คือเขียนให้มัน concise กับ precise that's it เคลียร์กันหรือยังพอเราทำ bullet point ปุ๊บออกมาเลยเนาะทีละข้อเลยนะ that's it โอเคไหมฮะพร้อมไปต่อหรือยัง move on หรือยังหรือว่ายังแบบ เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้เราเล่นฟิตเนสที่ไหนอะที่บ้านอย่างเดียวเลยเหรอเป็นแบบโฮมเวิร์กเอาท์เหรอครับเล่นอยู่บ้านครับ เป็นโฮมเวิร์กเอาท์นี่ทำอะไรได้บ้างอะ ในหมู่บ้านผมมันมีฟิตเนสอยู่แล้ว หมายถึงว่าผมมีเครื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วบาโบอะไรพวกนี้ก็มีหมดใช่ปะหรือว่ายังไงมีอยู่ครับ อืม มีในของฟิตเนสหมู่บ้าน โอเค that's it นะฟิตเนสหมู่บ้านนะครับก็ว่ากันไปพอได้นะคร่าวๆวันนี้คิวที่35นี่เราเรียนมาถึงครั้งที่35แล้วเนาะ โอเคนะครับพี่ก็เคาะไปตามเลขนะครับก็ลุ้นดูนะครับ8.5 ได้กันหรือเปล่านะ alright so moving to discussion topic here นะครับเรายังพอมีเวลานะครับก็อยากให้เรา discuss แหละเราจะได้ฝึก speaking okay alright so for the first question is that so today we are going to discuss about education essay so there's a lot of education topic here. The first topic is that some education knowledge that international exchange visits will benefit teenagers at the school. To what extent do the advantages outweigh disadvantages, basically, okay? คือเป็นเด็กแลกเปลี่ยนนี้เลยครับ เปลี่ยนเนี่ยเฮ้ยประโยชน์มันมีมากกว่ายังไงนะครับก็คือแน่นอนว่ามันมีประโยชน์อยู่แล้วแต่ว่าคำถามเราต้องเช็คดีๆนะฮะ to what extent do the advantages so you need to focus on benefits first and then try to explain the reason that is substitute disadvantages here yeah คือเขาหมายถึงว่าข้อดีมากกว่าข้อเสียนี่แหละครับ And I would suggest that you can talk about your experience. I mean, let's say like if you got any practical experience to go overseas or exchange as an exchange student, right? So you can discuss your own experience that what did you gain, like practical experiences there. And is there anything that you want to convince other people to exchanging abroad? Things like that, okay? โอเคครับหันได้ก่อนหนึ่งครับ3 วินาทีครับ Don't worry, be happy. For starters, I agree that international exchange students, when they go abroad, study abroad, for example, going to study in America, in the UK, there are more benefits than disadvantages. The benefits outweigh disadvantages, I would say like that. To be honest, to single out one of the best reasons to exemplify this is that one of the most important things is that different cultures, when people who are from different cultures meet up together so they can share experiences, personal experiences, they share their personalities, and they can make friends with different nations. So that's one of the advantage. Mhm. And
based on my experience to last 2 or 3 years ago, I went to study abroad in New Zealand. As I was the exchange student, my experience was I met lots of friends from different countries, such as German people, Japanese people, like people from different continents, European people, and Asian people. So I had a little bit interactions with them, and also, but there was only a few disadvantages of meeting up with foreigners like this. That is like for someone who's not fluent at speaking English, because as you know, English is a language that it is universal language, and it is the language that most of people around the world use them to talk to people from different countries with just only one language. But for someone who's not talented in speaking languages or using languages appropriately, so that's going to be a big problem when they study abroad and they cannot talk to foreigners. Yeah, so that. So, to what extent do you think cultural diversity when it comes to exchanging student overseas, right? Especially, like an Eastern student, I mean, Asian students, when they got an opportunity to, to study abroad, especially in a Western country. Do you think cultural diversity is a key to exchange? To exchange any ideas to other peoples here. Absolutely, yeah. For example, like we consider ourselves as Asian people, right? And then, do you think it is a must to share some culture or even different perspective to other people there? Absolutely, this is possible. First of all, is that we call it culture shock. For example, like different perspective, and also culture is related to different religions that people from different nations respect for as well. Like for example, in Western countries, most of people who are European people who are from America or in the UK, their religion is Christian, but whereas Thai people's religion is Buddhism, right? We are we are the Buddhism, and so this is one thing that we can share together. This is one of the culture. This is one of the experience that we can share. For example, Thai people, when we respect the Buddha, we go to the temple. We listen to the monk for preaching. We try to make a merit. On the other hand, it is quite different from what Christian people do, such as they don't go to the temple. They tend to go to they tend to visit the church, yeah, and they do definitely do different things from us. I see. So it's a key, right? Just because exchanging is kind of like we have to change or exchange some kind of perspective toward people differences or even different culture. Is that right? Good. All right. So I do believe that when it comes to going abroad or even exchanging student in overseas, so basically for a Thai student, they're going to go to America, UK, or even Australia. I do believe that some of them can get the practical experiences when they live at there. Can you share some kind of like practical experiences that you never got from a Thai culture or even when you study in Thailand? For example, like to me, I think I might have a broadened perspective toward traveling overseas. I used to be an exchange student in America before, and then I believe that
I never know that exposure to the is kind of a different perspective toward other people's opinion can exchange mindset, or I'm going to express myself more and more. So this is the kind of thing that I think is practical experience that I change my mind or even my ideas to other people that is internationally. That's it. Yeah. So what about you? Just because you used to be an exchange student, right? Okay. ใช่ครับ absolutely, as I was a former exchange student before, I went to study abroad in many countries such as the UK or the Philippines or in New Zealand. One of the culture that I learned from them, this is quite interesting and it's quite different from what Thai people do, and that is education. I would say the culture of teaching, or the mindset or the attitudes of teachers are quite different from Thai teachers. When they teach their students, they try to let their students to think outside of the box, and also their students can express their emotions and feelings as much as they can. They they respect in terms of equality. In terms of equality, they're brave enough and they're confident enough to ask questions and then saying something that they're having it in their mind. But on the other hand, in Thailand, Thai education, most of elderly teachers, if we say like that, they probably have some I would say orthodox attitude. Like this kind of attitude is that they discourage students who think outside of the box. They try to stop them from making any opinions because they will consider that it is an argument, and they will like judge that particular student is showing a bad behavior. Like, you know what I mean? Like arguing adults. Yeah. So this is one of the things that I have remembered and experienced before. That's it. Okay, good. Thank you so much for you sharing the ideas from discussion topic here. Okay, moving to next question is that for centuries, important parts of education have remained such as reading, intensive reading, and then writing and mathematics, or some basic calculation, or even the advanced calculation here. With the advance of computers, some people think that computer skill, computer literacy here, should be made as a fourth skill to be added in the list. So it's required to study in order to make sure that you can survive in the reality. So to what extent do you agree or disagree with this? Actually, I agree that every schools and education systems should offer a policy of adding computers subject to teach students, because this is quite important to have. Like, I mean, for every student who are studying engineering or technologies, they should the basic or fundamental skill that they should have is computer skills. Okay, for example, like in this current time, like in America, in many developing countries, the government tries to encourage the learners or students or any graduates from the university to enhance their skill of learning how the computer uses, because in the modern day, and this is the technology driven era, as it is technology driven era, modern technologies such as
artificial intelligence or robots. We call it robots actually, or autonomous car that's self-driving car that's in the future we will see these kind of car widespread in worldwide, and it uses the AI system and it is operated by computer. So this is why, and this is one of the reasons that are necessary for encouraging students to have these basic skills of computer, and they can, if they have these skills, they can improve themselves to be a popular engineer or to be in the technology inventor in the future, and that makes them a profitable profit as well. Yeah, and it's a factor that contributes the prosperity of the country as well, like in America. I see. All right. So basically, I think that if some people say that it is important, so meaning that it is very crucial to what every student should learn some, computer skills here. But to be emphasized for more detail on that, it is kind of like integrated from the basic knowledge of mathematics or even science. Is that right? Just because if we mention that it's all about like how to develop new things or innovative robot AI or can be applied to engineering perspectives, things like that, it might be crucial and it is important for all of the students to study or learn more about computer skill. But I think, to me, however, right, I do believe that it is crucial to understand or even know some basic computer literacy here, just because we have to commit our working or even we have to know or understand some basic rules to those kind of like computer skill, especially internet or how to search some information on the internet. Yeah, right. And I think it's probably important to those people to understand some basic first, but it's not really important to those people who want to be more expert in that field, just because it's kind of like a lot more integration or integrated skill, practical skill, or we need to understand for more in order to make sure if you want to be an engineer or even create new things like AI or robots. So the computer skill or even the advance of computer literacy here would be important. But for generally, I think that it might be proper for those students who want to work in the cyber environment. I mean, internet that is important to facilitate our working to be better in the current time. That's it นะเพราะฉะนั้นพอเราตอบเป็น partially agree หรือว่า partially disagree เนี่ยอยู่ต้อง mention ให้ได้ว่า scenario ไหนมันสำคัญนะ That's it. Okay, moving to next one is that the government should allocate more funding to teaching science rather than other subjects in order for a century to develop and progress teaching science. All right. To what extent do you agree or disagree with that? I partially agree with this. Like, to explain is that in comparison, there are two things that I believe it is the most important in this modern era, which is science or mathematics skills. This is the fundamental skill that every student should have and every human should have. And also another skill that we shouldn't miss out is skills of using languages. And why is language important? Because in this current time, in many developing countries, it's not like the ancient time that other countries trying to colonize other countries, and also they stole, or they try to invade other countries to get resources. But
it's but it's pretty different from the current time because you know in this modern day most of the countries around the world trying to cooperate together or for example or into UN or in the Congress, I mean the World Congress, over 100 countries trying to uh, you know gather in the Congress and trying to talk about or just make a discussion of improving the world. And this is quite important because if for example if Thai people have only science skills or mathematics skills, but if few students or few Thai citizens have the skills of languages, it's quite difficult to communicate with the foreigners or people from the developing countries, and it's quite challenging to integrate or brainstorming of between people from different countries. Yeah. All right. กินน้ำแป๊บหนึ่ง a bit more funding teaching science. So you partially agree or partially disagree with that, right? Just because you mentioned that the importance of language ability might be one of the most interesting, I mean, important subject that can facilitate those students become successful later on. So, right? I do believe so, just because right now when we come up with, or if we we are now in the area of like competition between the United States and China, right? So basically it's all about like the current trend that might be have a big influence in the future carry on. And I would say that to those students who really emphasize on the science, it would be fine and perfectly fine to contribute their success or future toward their job searching later on. But right now we can see like a Chinese language is much, is an increasing aspect that lots of students may interest to study more and more just because it might be important in the future. And also learning several languages is not that easy. So I think that if to those students who can learn something new, especially target language from a different languages, it would be great. For example, like Japanese, Chinese, things like that. So when it comes to do a business, it is very important. And also for educational progress, I think that if students have more competency toward their ability of the languages, I think that it might be drive a country to be more successful later on too. So I do believe that it is important to allocate equally, not just only teaching science here. That's it. ประมาณนั้นฮะ move ครับ move. For this question is that discipline is an ever increasing problem in modern school. Some people think that discipline should be responsibility of the teachers, while others think that it is the role of parents. Oh my God. So this goes both ways, both sides, and give your own opinion here. Discipline ระเบียบวินัยนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับ teacher กับ parent เนอะถูกปะ to me, I don't think that it is related to both teachers and parents, but it depends on individuality. I don't know. What about your opinion here? Okay, to kick off, I'm going to explain both views first, and I'm going to give my own opinion, what side I'm on. First thing is that I think that this perspective, this notion of discipline should be the responsibility of teachers who try to teach their students to
be more respectable, you know, or to be better person and to have a good mindset. I believe that people think like this because some parents or some families, they are busy. Like for example, in this modern era, you know, during this economic recession or economic collapse, most of people, most of adults especially who have their own children, both the father and mother or parents, they usually go outside to find for jobs. They try to apply for jobs to do because they want to earn as much as money as they want, and they just want to have a future. I mean, bright future for their children, because it's quite difficult to just stay home and then be free every day, and then you are going to survive in during this COVID-19 situation. So that's one of the reason. So yeah, that's one of the reason that parents don't have enough time to spend with their children, to teach their children, like to monitor what activities they are doing. So that's why they throw all responsibilities to teachers, because from Monday to Friday, most of teenagers or children always goes to school studying on site, or someone studies online, and also they study with their teachers for average time is around 8 to 10 hours. I think that's long enough for the teachers to supervise, just supervise their children and to look after them. Yeah, try to teach them moral lessons or something like that. On the other hand, some people um think differently. Mhm. It is believed that all of the responsibilities should should be from their own parents. They think like that might be because of, like, um I would say probably from parents who are not so busy, or I or there might possibly there might be another one reason. That's why these parents who work at home, they still work, but they get lots of money. They don't need to go outside to work. Actually, I mean, trading online, you know, it allows you to stay home, to supervise your children, to look after them, and then just you can work simultaneously at home. You can trade online. That's comfortable. Mhm. So that's another view, another idea of other people, that they believe that it's unnecessary for parents anymore I see. to, yeah, to not have enough time to spend with their children. Yeah. All right. Discipline. So when it comes to talk about discipline, it's this kind of thing that we have to consider on behavior or moral attitude toward the student that they can growing up in. I mean, grow up in the um, proper place for their later lives, right? So to me, I think it is necessary for both parents and teachers to supervise or even give some lessons that can be, control the discipline toward the students, just because behavior is very important when it comes to live in our social. I mean, so basically it's all about like, okay, when it comes to talk about teacher responsibility here, I do believe that mostly teachers are being respected to from a student, just because a teacher can supervise student, and I do believe that a student can respect to the teacher in what any in lots of a reason or any way that they can respect to them. So I think parents also be responsible for
their children just because it is required to an early age just because behavior can be fixed. I mean, lots of students can behave properly if they got trained accurately from their home, and then when it comes to going to the school, so the environment of they can meet, let's say like they can meet teachers or their friends, right? But in order to make sure that their behavior or discipline might be appropriately, they have to be supervised from their parents at home first, and then they can behave properly while they are studying or they are at schools. So to me, I think for school, let's say like we generally believe that students have to have a high IQ, right? Intelligence equation, things like that. But in reality, when we talk about EQ or IQ, it must be the same way that we can judge a person who can be successful later on. Is that right? And I think that the role of a school or even a teacher should emphasize on the student to behave properly, just because they can become an older student or they become successful person in the real life, right? So to me, I think it might be depend on the period of time. If a student is a younger children, so the responsibility should go for parents. But I do believe that the amount of time that student exposed to the daily life would be at school. So teachers should have a responsibility to detect or to supervise any misbehavior or just conduct behavior to be effective here. That's it. Thank you. Next one. ปวดหัวแล้วเนี่ยเครียดไหม พวกนี้ก็ต้องสอบสปีกิ้งครับ กับใครอ่ะอ๋อ สอบเขาสอบของอลันครับ อะไรอ๋อรันสอน speaking เหรอครับตอนนี้ เขาสอน IELTS ครับ สอน IELTS ด้วยจริงป่ะไม่ได้สอน writing แล้วเหรอ speaking and writing so basically like okay good and then moving to next question here, some people believe that children should not be given homework every day, while others believe that they must get homework every day in order to make sure to be successful at school. Discuss both sides and give your own opinion here. โอ้โหเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงครับ Don't worry, be happy. For starters, there are several perspectives towards education, especially giving homework to children. Some might agree that this is not suitable for giving lots of homework to children every day. It will burden their life. It will lots of things, or some children might be depressed, or they might suffer from the mental illnesses. But there is a controversial argument as well. Like some people might agree again, like they might say that giving homework to children is a good thing to do because that will make them successful in life. That's just probably because they might think that it's directly helps them to practice the previous lessons they've already learned, and also that might I would say improve their bad habits to be better. Yeah. So I'm going to explain both sides first. At the first side of giving at the first side of not giving homework to children every day, I think it is because they might think that if they want to motivate children to love
learning, the education, they just try to make education to be fun. Like teachers try to be a funny person. Also, teachers should entertain their children, and then encourage them, motivate them to learn more and more and more. And then, you know, that serves the self-satisfaction as well, and also give their children the admiration if they have done something good, instead of giving lots of homework Mhm. because of expectations that they just want the children to practice it more and more and more. And you know, in some cases, some children, some students might practice more. They just ignore all of aspirations or their goals that they want to accomplish. They just do the homework just to get a high score, and they just want to be perfect at their academic performance. But for some children, and this is another case that is quite difficult to tackle. This is the problem. Oh, Yeah, so this is a problem because some children they I would say they are resistant to do a homework because they think it's unnecessary. Or in another case is that in television we can see in reality some teenagers or some children whose age is just 17 or 18. They can be a billionaire, they can be a millionaire. You know, they ignore education, they ignore studying, they're just trying to study themselves. They try to focus on their goals 100%, and they think that doing homework is ridiculous. It's it's unnecessary. yeah. Okay, good. Some people believe that students should given homework every day, workload of homework, right? And others believe that there is nothing to come up with homework if a student did not want to do so. All right. So to me, I think like we can divide these kind of issues of homework with study, right? Especially when it comes to study online here. I do believe that lots of teachers have to assign some homework to the students just because they can, just let them do in order to make sure that they can keep track on online studying. To me, I think homework should be allocated to students just because if that course require a skill to repeat or practice at home, not only in the classroom. For example, like if we have to say that mathematics is all about like we have to practice our calculation or assignment in order to make sure that you can have a proper practice and you can be successful for that courses. Or even language ability, for example, like practice speaking, if you don't have any time to practice at home or even an opportunity to practice it. So I think that it is important to give some homework that is practical for their skill in order to make sure that they can meet their learning expectation here. But I do believe that during this time, we can see lots of a burdened homework that the student have to do during this kind of online assignment, just because like a number of teachers assign them to do so, and lots of students feel like it's exhausted or even it's lots of things pressure them to do in time. So I think that homework is necessary to them, but lots of homework might not be practical at all. So it should be like change the environment of the school or even the online classroom or even a classroom to be more fun or interactive, more than assign them to do more homework. So this is just the reason that it depends on some kind of subject to provide some homework. And I do believe that if a student get the real understanding in the classrooms, they don't have to do any homework. Just in case they want to practice for themselves. I mean, if they want to challenge themselves for more difficult or
for more and more challenging, so it would be okay, it's suit for them to do so. But in general, I don't think that lots of homework should be given to those students. That's it. ไปครับปวดหัวไหม เรดานี่อดทนสูงมากเลยนะฮะแต่ก็ต้องทนไปก่อนเนาะชีวิตมันไม่ค่อยมีสิทธิ์เลือกเท่าไหร่นัก หรือว่ามีมันก็มีแต่มีไม่มาก All right, moving to next one. Okay, question number 6 here. Some children receive no encouragement from their parents regarding their performance at school. Positive reinforcement here, while other students receive too much pressure from their over-enthusiastic parents, which can have a negative impact on the child. Oh God. So the question is that why do you think some parents put too much pressure on their children to perform well at school? And what do you think the role of parents should be in the child's education here? There are two main things that I want to discuss about these two questions. For starters, I'm going to start with why do most parents put too much pressure, or they try to force their children to perform well at school. So one of the base reasons for this is, it's kind of stereotypes of Thai people. Actually, it might happen just in this country, but in most of the developing countries like America and the UK, I think possibly there are a few cases about this. But in Thailand, from previous generation until today, most of people whose generation is Gen เท่าไหร่นะ อายุ50-60นี่เขาเจนเท่าไหร่ครับ Gen X มั้ย Gen X, yeah. So these people, they have instilled the attitudes of performing well at school will help, or getting or obtaining a good grade at school will help you to achieve your goals, your dreams in the future. But mostly people think that if you get a good grade, it's going to be easier for finding for jobs, because in Thailand most of companies, they will look for in your CVs first, and the qualifications that they are looking for every applicant. The first thing that they're going to look for is their academic performance, how many scores or how many grades, how talented you are at this particular work. They're just trying to find out what is your ability of working that kind of work, so that's going to be useful for the company. So I think this might be the thing that they have believed for a long time. But in my opinion, I think they probably ignore something called experiences. It's not like children who have lots of knowledge, but if they have no experiences, they would not experiences of failure. They haven't failed doing something before. They don't know what mistakes they have done or they have made. It's going to be easier to rectify them if they have made lots of mistakes in the past time. But however, more and more, some people, new generation of people believe that นี่นะครับยังไม่ได้ตอบคำถามข้อ2นะครับ ข้อ2ก็คืออะไรนะครับ What do you think the role of parents? So is that necessary that they can strict or even they can stress free with their children here? In my opinion, the first thing that parents should do is to encourage their children
but first of all, they should listen to the ambitions of their children. They just try to be open-minded, and then just sit down and calm down and just listen to what they want to be in the future. Probably they want to be an actor, or and try to justify the reasons they have given to you. If you are parents, right? You try to justify and then just consider that it is reasonable or not. Like someone who is talented at playing games, they might apply the skills of playing games into being a gamer or a competitor, a streamer on YouTube, and these people earn lots of money from YouTube company. So this is one of the example that it's possible for children whose dream might be ridiculous in adults' attitude, but it is possible in the reality that those ridiculous attitudes is useful for them, and it's these motivations and these ambitions can help them to be prosperous in life as well. I see. Great. So to me, right, receive no encouragement from their parents regarding to their performance at school. And then some parents pressure much on their academic performances. So I do believe that it depends on cultural diversity. So for example, like in a Chinese culture, I do believe that lots of parents may pressure their children just because they want to expect the expected outcome on their academic performances. So we do believe that students have to got lots of more training, or even like tutoring school at the evening, late night, things like that. So this is the reason why that just because their parent got pressures to their children, and the children might get an expected outcome for their academic learning here. I do believe that put too much pressure on the student might not workable at all, just because right now we can see like the student have their freedom of thinking or even freedom of choices, right? So when it comes to talk about academic performances, so we are all expected that they're gonna get an A or full scale of academic criteria here. For example, like full score, right? Things like that. So in reality, it might be depend on their children preferences too, just because like when it comes to talk about children preferences toward musical, right, instruments, or even the extracurricular activity, they might not be able to get achieved on required subject, for example, like mathematics, English language ability, or even science subjects here. So pressure on that might not be practical, but I would say that some parents may have to pass your understanding to their children, just because their children have their own individuality and their freedom to do so. So when it comes to gut pressure, it might lead into both way. I mean, highly achievable, highly achieved in their academic performance, or even failure to do so. So it's this kind of thing that the parent have to consider which one would lead their children to get achieved later on. So I think the role of parents is all about like a positive encouragement. Even they got the expected outcome from their children's learning performances, but I do believe that giving and encouraging support is the key to drive them success, not only just pressure on their required subject, but anyway of like activity that the student prefer to do so might be an influence factors that contribute their success later on. So the role or the key role of parent would be like their facilitator, as a teacher should do in the new transformation of learning, in the current time. That's it. ยากจังปวดหัวแล้วเนี่ย มีเวลาอีกไหม ไม่ครับ alright ขออีกสักหัวข้อหนึ่งสู้ตายเนาะสู้ตายไหม
All right. So the role of education is to prepare students for the modern world. School should cut arts and music out of the curriculum so that students can focus on useful subjects such as information technology. To what extent do you agree or disagree? โอ้โหมาถามนี่ ไม่เลย Um, first of all, I would say that even though I'm not a big fan of music or arts, but actually I disagree with this. One of the reasons is that someone who's ambitious of being an actor in the future, or someone wants to be a musician. So if this policy of preparing children for the modern world by cutting arts and music out of the curriculum of education in whatever countries, I would say it's unfair, and this is in the terms of inequality as well, because every humans have their own rights to think, or it's purely, I would say it's biased attitude of thinking like this, like in this technology driven era, like even though there are lots of technologies or engineering field or medical field, doctors, engineers, or some inventors who will create innovative technologies are required, but actually arts and music are important as well. Like in reality, for example, like Blackpink, like Lisa Blackpink, who was born in Thailand as well. He's not an engineer, she's not a doctor, but she can accomplish her goal of being a dancer in Korea, and now she's one other thing that I want to say, that she brings the popularity of Thailand to show the world that this is the talent of Thai people. And also music and arts can help us to convey different cultures, different perspectives from different countries as well. It can, I mean that it can integrate people around the world in a big community. Yeah. So I disagree. I completely disagree. It shouldn't be taken out of the curriculum. I see. Well, I think, okay, so to me, I disagree to cut it out from the music and art from the curriculum, just because it required to teach some students who have a talented in those kind of things, like art or music can be proper to those students who really have a passion or even special skill to do so. But I do believe that in order to cut it out, I think it should be added for information technology, just because it is required to a student's achievement later on. Now we have to say that a student have to know such a required skill here, especially when it comes to talk about information or technology, right? Just because if a student cannot even understand how information technology should drive their life in a future career on, it might be a problem toward those society, or even they have their own problem to get achieved later on. And I think information technology is very important toward new of rectify curriculum to the student to see some prosperous or successful later on. But I think in order to cut it out, we have to add it for more. It would be fine, just because we can know some students have a different special skill or ability to learn in a different way. So art and music might be proper to some students. And I do believe that information technology would be an option to some students too. That's it. อีกสักข้อหนึ่งนะอยู่โอเคปะ
ได้บอกว่าปวดหัวไหม ไม่ครับ ไม่ครับสนุกสนานเฮฮา All right, moving to next question here. Some parents believe that their children should do educational activities during their free time. Others say that in this way, children are under pressure. Is that right? Discuss both views and give your own opinion here. Okay. What I'm going to do is that I'm going to explain both views about this. So there are two different perspectives, and after that, I'm going to explain my own views as well, just to support this statement. Yeah. First of all, doing activities during their free time. There are some people thinking like this, that it is necessary. In my view, I think it is. They might think that activities, I mean, educational activities during their free time, is required because it's during their free time they can spend their time with useful things, like just trying something to do instead of sleeping or playing games, because they might think that those things are unnecessary and it's not essential for improving themselves. And also, these people might think that if students or children, if they do the educational activities, they might be better at socializing with other people. They might be more sociable, and it's I mean, eliminates the problems of isolating children at home and not going outside. They just want them to enjoy their life. On the other hand, some say that in this way, they education or teachers might put a lot of pressure for students. One of the reasons I think is because it depends on the educational activities. Probably some students, they don't enjoy with that particular activity. For example, it might be the activity which is related to science or mathematics. It might be an activity that is involved to brainstorming or leadership, or practicing how to be better at calculating numbers. Some people might like art, but when it comes to this activity, and it might be obligatory in the school, they might think that this is monotonous, and they will get easily bored. And this is kind of pressure as well. I see. Yeah. In my opinion, this is my personal opinion, I think, yeah, educational activities should be organized at school, but it shouldn't come in terms of obligatory. We shouldn't force them to do that particular educational activities. It depends on each students as well. It depends on their personalities, because some people are extroverted, but some people are introverted, so they hardly ever enjoy socializing with other people. So we should allocate or find out and also to check out more about individual personality, and then just try to divide and the suitable activity for each person. I think this is all right, the practical way to do it. Thank you for sharing here. So I do believe that education activity is important to students, just because
in order to make sure that a student's stress-free or avoiding from stress out, right? It is important to provide some educational activities, especially extracurricular activity that they can do for their free time on a weekend. Just because it's not only just provide them to release some stress out or being stress-free from their educational pressure, but I do believe that it's all about practical experience that children or students can do together with their friends, their teacher, or their supervisors here. And I do believe that this kind of thing may lead them to, create some kind of interesting activity that they can, let's say like prevent from something bad. For example, like misleading way, as seen as like drug addicted or even lots of things that they can got addicted from, things that are necessary, things like that. So I do believe that activities should be provided from based on the curriculum of that school, but it might be an optional. But I do believe that it's required to provide educational activity, even it is, thinking that it might be an option. But I strongly suggest that educational activity should be prioritized toward a student, just because it's all about collaborative learning together, and as well as it might create some creativity toward activity that student can foster later on. That's it. ยากจังพอละนะเดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วกันนะครับพรุ่งนี้โอเคปะ โอเคครับ Thank you so much for today. See you tomorrow. ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ